Патӑрьел районӗнчи пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан пӗрремӗш вӑтам шкулта ачасем икӗ сменӑпа вӗренни йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратать. Ҫак ҫитменлӗхе татса парасса ашшӗ-амӑшӗ те, вӗрентекенсемпе ачасем те кӗтеҫҫӗ. Пӑшӑрхантаракан ыйтупа вӗсем Михаил Игнатьев патне килчӗҫ. Республика ертӳҫи паян Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн Чӑваш Енри йышӑну пӳлӗмӗнче халӑхпа тӗл пулчӗ. Патӑрьел районӗнчи икӗ ача амӑшне Алевтина Михайловӑна пӗрремӗш вӑтам шкулта иккӗмӗш смена йӗркеленни пӑшӑрхантарать. Хӗллехи вӑхӑтра уйрӑмах кансӗртет вӑл. Пирӗн шкулта кӑҫал ачасен йышӗ питӗ нумай пулнипе иккӗмӗш смена уҫӑлчӗ. Ҫавӑнпа та ачасене вӑл йывӑр, ашшӗ-амӑшӗсене те йывӑр. Тахҫан илтнӗччӗ, пирӗн Патӑрьелӗнче тахҫан ача сачӗ пулнӑ ҫурта шкула параҫҫӗ тенине. Вот эпир ашшӗ-амӑшӗсен, ашшӗ-амӑшӗсем те, учительсем те пурте сире ыйтасшӑн ҫав ҫурта юсаса кӗҫӗн классем валли уйрӑм ҫурт тума вӗренмелли пулмасть-ши тесе питӗ шанасшӑн эсир пулӑшасса. Иксӗмӗр халь миҫе ача вӗрентетӗн? 120 ача. 120 ача. Шкулӗпе 1100 ача. Республика Пуҫлӑхӗ ку ыйтӑва пӑхса тухнине пӗлтерчӗ. Пӗтӗмӗшле ҫурта реконструкцилеме 69 миллиона яхӑн укҫа-тенкӗ кирлӗ. Кӑлтӑксем пулмасан Ҫӗнӗ ҫул тӗлне пуҫламӑш классенче вӗренекенсем уйрӑм ҫурта ҫӳреме пуҫлӗҫ терӗ. Николай Васильев Шупашкара Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи пысӑках мар Хурапха ялӗнчен килнӗ. Пӗтӗмӗшле илсен лару-тӑру чиперех тет вӑл. Анчах та таса шывпа йывӑрлӑхсем пурри ял халӑхне пӑшӑрхантарать-мӗн. Ҫавӑнпа та паян чылайӑшӗ пусӑсемпе усӑ курать. Таса шыв программи пирӗн республикӑра давно пырать ӗнтӗ, но пирӗн халӑх та Хурапха ялӗсем ҫавна кӗтеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ шыв пахалӑхӗнчен ҫын сывлӑхӗ килнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та пысӑк ял-и, пӗчӗк-и пур ҫӗрте те ҫитес вӑхӑтра ку ыйтӑва татса памалла терӗ. Ҫынсем пурӑнаҫ пулсассӑн унта шывӗ те пулмалла, ҫулӗ те пулмалла. Ҫавӑнпа сире мӗн шантарса каласшӑн? Паянхи куна проект-смета документацие туса пӗтернӗ. Унта аукционсене пирӗн бюджет укҫинчен яланах аукцион объявить тумалла. Ку как раз развитие, устойчивое развитие сельских территорий килекен укҫа-тенкӗ. Ҫавна майӑн аукционӗнче чипер йӗркеллӗ подрядчик пулсассӑн кӑҫал хӗлле валли ноябрь уйӑхӗнче ӗҫне туса пӗтермелле. Етӗрне районӗнчен инҫех мар вырнаҫнӑ Стрелецкинче тӗпленнисем ялта тротуар туса пама ыйтаҫҫӗ. Улатӑрсем сыватмӑш юсаса ҫӗнетессе кӗтеҫҫӗ. Михаил Игнатьев кашнине пулӑшма май тупма шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.